Үтүө күнүнэн! Мин бүгүн эһиэхэ Кыһыл кинигэ туһунан кэпсиэҕим. Кыһыл кинигэ Кыһыл кинигэ сүтэн эрэр кыыллар үүнээйилэр тустарынан. Тоҕо Кыһыл кинигэ ааттаах? Тоҕо диэтэххэ кыһыл өҥ куттал сэрэтии бэлиэтэ. Кыһыл Кыһыл кинигэ хас да өҥнөөх, хара страница сүппүт көрүҥнэр, кыһыл страница сүтэн эрэр көрүҥнэр, араҕас страница сүппүт Көрүҥнэр Маҕан страница харыстыыр айылҕа территориялара От күөх сөргүтүллүбүт айылҕа территориялара Кыһыл кинигэ икки тонна Бастакы тон үүнээйилэр тэллэйдэр тустарынан, иккис тон кыыллар тустарынан Үрүҥ эһэ Снежный баран, бык, дельфин, Кыһыл кинигэ киирбит үүнээйилэр Хардаана, Ньургуһун, Адонец, Басмачок, Онтоҕутун иһин махтал.